Thank you Jesus Christ Lord. Khou vha livhuwa Mudzimu muhulwane. Khou livhuwa Khotsi yashu Mudzimu wanga. Mudzimu wa maanḓa oṱhe nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Khou vha livhuwa Baba uri vhone vha fulufhedzea vhaṋe vhashu. Vhone vha tshe Mudzimu, vhone vha tshe maanḓa ashu nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Want to thank you Daddy in the name of Jesus Christ Lord. Ri a vha livhuwa Muṋe wanga. Ri a vha livhuwa Mudzimu wa maanḓa. Mudzimu wa u fulufhedzea, ri ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho ri ri a livhuwa. Khou livhuwa Baba nga tshifhinga itshinoni tsha mathabama ṋamusi nga ḓuvha heḽinoni ḽa ndeme, ḓuvha ḽine ra vha ri khou humbula khotsi ashu u vhambiwa havho, khotsi ashu ri tshi khou humbula tshifhinga itshinoni tsho tovha navho ri tshi vhona zwihulwane zwe vhone vha ri itela vhaṋe vhanga. Ndi khou ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho Baba ndi tshi kumedzela u vhalwa fhungo ḽavho heḽi ḽa ṋamusi. Mudzimu wanga, vha ambe na vhaṱaleli vhoṱhe khona dzoṱhe dza shango hune vha khou nthetshelesa vha hone. Thero ya ndeme ine vha tama u amba na riṋe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Amen and amen. Grace and peace. Grace and peace. Mulalo wa Mudzimu wanga kha vhe kha vhone. Ndi a vha vusa mathabama haya ṋamusi dzinani ḽa Yesu. Ri khou tenda zwa uri heinoni tshumelo ya vhuvhili u bva kha heiḽani ya matsheloni ye tshipiḓa tsho fhedzisela mithethe yo fhedzisela ro mbo ḓi vha ro vha nnḓa ha network. Nda khou tama u tenda zwa uri yene mi minetse ine nda ḓo vha ndi nayo ṋamusi hafha around 30 minutes vhone kha vha ḓi thuse vha ḓitele favor kha ṱhoho heyi ya ṋamusi ine ya ri attitudes versus Holy Communion. Attitudes towards the Holy Communion. Kudzhiele kwa zwithu, kudzhiele, kuvhonele, kupfele kwa zwithu ri tshi ya kha fhungo ḽa Holy Communion. Ri tshi ya kha fhungo ndi ambe ipfi ḽine vhe no ḓowela ḽone ḽa tshilalelo. Ndi zwa ndeme u ḓivha zwori tshilalelo Holy Communion, Koinonion, ndi ya ndeme u swikafhi vhutshiloni hashu. Vhunzhi ha Vhakriste nga maḓuvha haya tshi ya vha tshi tshifhinga tshine ra wana vhunzhi hashu ri tshi vha kha tshipiḓa tsha tshilalelo tsha Holy Communion. Mudzimu vha ri thuse nga dzina ḽa Yesu Kristo. Jesu uri ni ḓi rali misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Ri nga si tori zwi tou vha na tshifhinga tshigede sa zwine vhaṅwe vha zwi dzhiisa zwone uri ndi tsha Good Friday fhedzi, uri ni ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa misi yoṱhe. Vha hone vho no khou zwi ita swonda iṅwe na iṅwe, a si mulandu. Vhaṅwe vha zwi ita luthihi nga ṅwedzi, a si mulandu. Vhaṅwe vha ḽa luthihi nga ṅwaha, a si mulandu. Mafhungo ndi a uri vha khou pfesesa na uri mafhungo a Holy Communion a tshilalelo ndi mini, zwine vhone vha dzhiisa zwone tshilalelo ndi mini, zwe vhone vha funzwa zwone nga fhungo ḽa tshilalelo ndi mini. Attitudes versus Holy Communion. Kha ri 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 tshi fhedza mafhungo haya ri vhe roṱhe ro swikela kha muhumbulo muthihi wa u pfesesa uri tshilalelo a si mafhungo a maitele a gereke ngede, a si mafhungo a maitele a mufunzi mugede. Ndi maitele e Yesu a ri ni ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Hafha buguni ya Luka 22 ndi dzhie ḽiga ḽo thoma ḽine riṋe ri tshi ya hafha ṱafulani ya tshilalelo tsha Murena ri tou vha ri na hezwi zwi tevhelaho. Luka 22 verse 14 to 15 i vhale ngo rali. Huno Ho no swika tshikhathi tshazwo, Yesu a dzula fhasi na vhaapostola vha 12. A amba navho a ri, Ndo ṱulutshelwa nga tshiṱuvho heyi Paseka u i ḽa na vhoinwi ndi sathu ṱhuphiwa. Ḽiga ḽa u thoma ḽine vhone musi tshi tshifhinga tsho yo lalela, tshi tshifhinga tsho ya ṱafulani ya Murena, during this time of Holy Communion, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Jesu uri I have a desire to partake. Hey? I have a desire. Ndi na lutamo. Khonani dzanga, ṱafula ya Murena, tshilalelo, Holy Communion, tshi khou ṱoḓa vhone vha vhe na lutamo sa ene muṋe wa ṱafula Yesu. U dzula fhasi na vhafunziwa vhawe uri vhanna vha Mudzimu, listen to me, I have a desire to partake. Zwine ra khou guda hafha ndi zwa uri tshilalelo, Holy Communion, ri songo ita ha maitele a gereke ya havho, ri songo ita haya mafhungo o ya ṱafulani heyi e maitele a gereke ngede. Jesu ene muṋe, ḽiga ḽa u thoma ḽine nda khou ḽi guda afha ndi ḓa uri ndi na lutamo lwo vha tshipiḓa tsha Paseka heyi. U vha na lutamo a si mafhungo a tshimasimasi, a tshi mafhungo ane muthu a ita nga nḓowelo ya gereke ya hawe. Hu khou ṱoḓea vhakhethwa vheiwe vhane vha dzivhuluwa kha fhungo heḽi, uri heḽi fhungo, vhana vha khotsi yanga, ḽi khou nyaga vhathu vhane vha vha na lutamo, ḽi khou nyaga vhone vha tshi vha na lutamo lwo vha tshipiḓa tsha u dzhena ṱafulani ya Murena, u vha na lutamo lwa u dzhena, lwa u vha tshipiḓa tsha Holy Communion, u vha na lutamo. Mbilu yau ya swa, ya swela u dzhena ṱafulani na Murena. Ndi a dovholola, ḽi songo vha dzema ḽo imaho ngauri, ḽi songo vha dzema ḽa maitele a gereke ya havho, ḽi songo vha dzema ḽa maitele a gereke ya hashu, kha ḽi vhe dzema ḽe Jesu na ene a vha naḽo, uri khonani dzanga ho no dzuliwa fhasi, ho no dzuliwa fhasi. Vha ḓivha Yesu ndi munna ane kha ya lisedza order, ha khou ḽa imani, ha khou ḽea zwiṅwevho, u ndi o no dzula fhasi na vhafunziwa vhawe vho no dzula fhasi, a bvisa fhungo ḽa ndeme, u bvisa fhungo ḽa ndeme ḽa uri khonani dzanga, zwine zwa khou ṱoḓea hafha kha riṋe ri tshi dzhena kha tshipiḓa tsha tshilalelo, kha ri vhe na lutamo. Haleluya! Kha vha vhe na u swela mbilu, u vha na lutamo, u vha na lutamo lwa u dzhena ṱafulani ya Murena. Vha sa vha na lutamo vho xela nḓila, vha sa vha na that desire to partake, vha sa vha na that desire, vhone vha vha na kuhumbulele kuṅwe kwo shandeaho kune kwa vha khakhisa u vhona ndeme ya Holy Communion. Hafho vhone vha ḓo ḓiwana vha kha nzulele i si yavhuḓi. Ḽiga ḽa vhuvhili, buguni ya Vhahevheru chapter 11. Verse 6 iri: Ngauri Mudzimu ha takadziwi nga a si na lutendo, huno vha sendelaho Mudzimu tshavho hu vha u tenda zwauri u hone, na u tenda zwauri vha mu ṱoḓaho u ḓo vha ṋea malamba. Tshine nda khou tshi ṱeḓa tsha vhuvhili, come with faith and believing. Ḽiga ḽa vhuvhili, come with faith and believing. Ḽiga ḽa u thoma, come with a desire to partake. Hey? When you have a desire to partake, come with faith and believing. Hey? Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Mudzimu ha takadzwi nga a si na lutendo. Jesu uri ni ralo misi yoṱhe hu vha u nyelelwa. Hey? Ni ralo misi yoṱhe hu vha u nyelelwa. Ni ralo misi yoṱhe hu vha u nyelelwa. Ni ralo misi yoṱhe hu vha u nyelelwa. Now ene muṋe Yesu uri I have a desire. Fhungo ḽa vhuvhili ḽa ri ngauri Mudzimu ha takadzwi nga si na lutendo. Khonani dzanga, mafhungo a ṱafula ya Murena i a laedza, a nyaga lutendo. Arali vhone vha sa tenda, vha ḓo vhona hu tshi khou ḽiwa marotho na dzi drinks. Arali vhone vha sa tenda uri hezwi musi ni khou ya hafha, heyi ṱafula zwe ya hwala, yo hwala malofha Murena Jesu, yo hwala muvhili wa Murena Jesu, hezwo zwi nyaga u tendiwa, muthu wanga. Hallo, hezwi zwi nyaga u tendiwa. Hallo, hallo, attitudes versus Holy Communion. Hallo, attitudes versus Holy Communion. When we are to partake, Jesus said, come with a desire to partake. You must have that desire. Point number 2, come with faith and believing. Vhone ri tea u to tenda zwa uri zwine ra khou nwa, a ri khou nwa cold drink, a ri khou nwa any drink, ri khou nwa malofha a Murena Jesu Kristo. Ri fanela u tenda, khonani dzanga. So whatever we are drinking, we are drinking the blood of Jesus Christ. You must believe that. Hello, you must believe that. Come, hello, come, come, come with faith and believing. Kha vha ḓe vhone vha na lutendo, kha vha ḓe vha na lutendo. We need to change our attitudes towards the Holy Communion. Change that attitude. Uri Holy Communion is there to frighten you. The Holy Communion, Jesus said, you must do this always as part of my remembrance. Nga dzina ḽa Jesu Kristo. Ni ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Hallo, ni ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Hallo, dzina ḽa Murena ḽi kha ḽi rendwe vheiwe, dzina ḽa Murena kha ḽi rendwe. Haleluya. Point number 2, come with faith and believing. Vha khou mpfana hezwi vha khou vhona ṱafula yo dekiwa fhala kerekeni yavho, vhone kha vha vhe na lutamo lwo vha tshipiḓa tsha this Holy Communion. Tsha vhuvhili, vhone vha tshi takuwa vha tshiya u vha tshipiḓa tsha vhane vha khou dzhena ṱafulani. Come with faith and believing. Believe, believe. Tshau kha u vhe u tenda. Hey? Believe. Tshau kha u vhe u tenda. U tenda uri ndi Yesu Kristo, murwa wa Mudzimu, ndi Yesu Kristo hoyu we a ri ni khou ḽa ṋama yanga, ni khou nwa malofha anga. You must have faith. Hebrew chapter 6, chapter 11 verse 6 i ri ngauri Mudzimu ha takadzwi nga muthu a si na lutendo. Nga iṅwe nḓila ri tshiya kha mafhungo a tshilalelo a Holy Communion, come with a heart full of faith uri zwine nda khou zwi ita, I'm doing the will of God. I wanted to partake. With a desire. I have faith to be part of this Holy Communion. You don't just become a part of that. Kha ri vhe na vhuṱanzi ha zwine ra khou ita zwone. Bugu ya Mudzimu iri kha vha ḓe vha tshi tenda mbiluni yavho. Kha vha ḓe vha tshi tenda uri zwe Yesu a zwi amba ndi yes and amen. Dzina ḽa Murena kha ḽi rendwe. Zwe Yesu a zwi amba ndi yes and amen. Kha vha ḓe vha na mini? Vha na lutendo. Kha vha ḓe vha na lutendo. Point number 3, attitudes versus Holy Communion. We need to change these bad attitudes we have towards the Holy Communion. You need to change that. Point number 3, buguni ya Vhakorinta yo thoma, buguni ya Vhakorinta yo thoma, chapter 11 verse 24 and 25. Vhakorinto thoma chapter 11 verse 24 and 25, i vhala ngo rali nga Tshivenḓa: O livhuwa a tshi ṅwata a ri, "Ndi muvhili wanga we nda kumedza, ni ralo ni tshi itelwa u nyelelwa ngazwo." Avha nṋe, kha ndi thome kha 23, kha ndi thome kha 23: Avha nṋe ndo ṋekedzwa nga Murena zwenezwo zwe nda ni kumedza, zwauri Murena Yesu vhusiku he a ṅaledzwa o dzhia tshinkwa, o livhuwa a tshi ṅwata a ri, "Ndi muvhili wanga we nda kumedza, ni ralo ni tshi itela u nyelelwa ngazwo, ni ralo ni tshi itelwa u nyelelwa ngazwo." Verse 25 ya ri, A ralovho na tshinwelo musi ho no lalelwa a ri, "Tshinwelo itshi ndi mulanga muswa wa malofha anga, ni ḓi ralo misi yoṱhe ni tshi nwa ni tshi itela u nyelelwa ngazwo." Point number 3, come in remembrance. Iḓani ni na muya wa u elelwa. Yesu u dzhia tshinwelo a livhuwa. Oh, u dzhia tshinwelo a livhuwa, u dzhia tshinwelo a livhuwa, a ri a dzhia tshinkwa a livhuwa, a ri ni ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Kha vha vhe na kuhumbulele kwa uri hezwi zwine ra khou zwi ita a si maitele a gereke. Hezwi zwine ra khou zwi ita, I'm doing this in remembrance of the death of Jesus Christ. Hey, ndi khou dzhena kha tshipiḓa hetshi tsha u lalela na vhaṅwe, esi mafhungo a kereke ngede, esi mafhungo a u kombetshedzwa by my pastor, by my bishop, a si mafhungo a zwiṅwe. I'm doing this in remembrance ya zwe Jesu a ri ni ralo musi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Khonani dzanga, ri ya ri khou elelwa lufu lwa Murena he a gonya thandani ya tshifhambano a fela nṋe na vhone. Ri ya ri tshi khou elelwa zwe Yesu a zwi ita thandani ya tshifhambano, uri arali o vha a si Yesu, izwi zwithu zwo vha zwi tshi ḓo konadzea hani? Ndi nnyi we a vha tshi nga gonya a mpfela nṋe muitazwivhi? But Jesus alone. Jesus, he died on the cross for my sins. Jesus, he died there on the cross for my sins. You need to remember what the Lord has done for you. You need to remember that without his blood, oh, ro vha tshi ḓo vha kha ḓi vha ro dzula ngafhi zwivhini zwashu, ro vha tshi ḓo vha ro dzula ngafhi zwivhini zwashu. Mara nga malofha e a suluwa thandani ya tshifhambano, malofha ane aḽa ndi one a ṱanzwaho vhutshinyi hashu. Dzina ḽa Murena kha ḽi rendwe, haleluya. Malofha a Murena Jesu Kristo elela a tshi bva thandani ya tshifhambano. Oh, haleluya, haleluya. The blood of Jesus Christ. He hanged there on the cross for my sins. He died for me. You need to remember that when you are to partake. These are some of the things that must come in your mind. Hey, we are not doing such a traditional thing. We are not doing this a certain procedure. Ri khou ita zwithu zwa Yesu a ri ni ralo misi yoṱhe u vho nyelelwa. Point number 4. Attitudes versus Holy Communion. Hu pfi a dzhia tshinwelo a livhuwa. Allo, a dzhia tshinwelo a livhuwa. Verse 24, a dzhia na tshinkwa a livhuwa. Avha vhathu vha khou pfana. A dzhia na tshinkwa a livhuwa. Point number 4, attitudes versus Holy Communion. Eh? Musi ri tshi sendela towards this table, come with thanksgiving. Hello, come with thanksgiving. Kha ri vhe vhathu vha mini? Vha dzindivhuwo. Kha ri ḓe ri na mini? Ri na dzi, come with thanksgiving, come with thanksgiving. Kha ri ḓe ri na mini? Ri na dzindivhuwo. Na Yesu tshi a tshi ita, hu pfi a fara tshinwelo, o fara tshinwelo, o fara tshinwelo itani a livhuwa, a fara tshinkwa a livhuwa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini? Ivhani na dzindivhuwo ngafhi? Zwithuni zwoṱhe. Hallo, ivhani na dzindivhuwo ngafhi? Zwithuni zwoṱhe. Khonani dzanga, zwo naka uri musi ri tshi sendela Mudzimuni, ri sendele Mudzimuni ri na muya wa mini? Wa dzindivhuwo. U livhuwa Mudzimu, khonani dzanga, zwo naka. Na imbela dzina ḽawe, zwo naka. Dzina ḽa Murena kha ḽi rendwe. Mudzimu wa fulufhedzea, Mudzimu wa manakanaka, Mudzimu wa hone, Mudzimu wa lini na lini, we a gonya thandani ya tshifhambano a tshi itela zwivhi zwashu, uri nṋe na vhone ri pfi vho ṱanzwiwaho nga malofha. Ndi ngauri a tenda u vha tshiṱhavhelo. Zwino musi ri tshi ya ṱafulani ya tshilalelo, kha ri ye ri na muya wa mini? Wa dzindivhuwo. Aleluya. Bugu ya Mudzimu i vhani na dzindivhuwo ngafhi? Zwithuni zwoṱhe. Ri ya ngafhi? Ri ya ṱafulani ya Murena ri na mini? Ri na muya wa dzindivhuwo. U livhuwa Mudzimu zwo naka. No imbela dzina ḽa Mudzimu zwo itani? Zwo naka. Kha ri ye ṱafulani ḽa Murena ri na muya wa mini? Wa dzindivhuwo. Attitudes versus Holy Communion. Change your attitudes. Kha vha shandukise kuhumbulele kwavho, zwine vha dzhiisa zwone tshilalelo. Hu pfi Yesu a livhuwa, Yesu a livhuwa, u livhuwa tshinwelo a ri inwani, ndi malofha anga. Zwi re nga ngomu o vha malofha hai. Yeneiḽa waini i re nga ngomu hafho, yeneiḽa Holy Communion wine i re nga ngomu hafho, hezwi vhone vha tshi khou inwa, kha vha tende uri vha khou nwa malofha, a vha khou nwa waini yo imaho ngauri. Vha sa tenda hezwo, a vha nga ḓo fhambana na muṅwe muthu o no khou ḓinwela hune a khou nwa hone muḓini wawe. A zwi nga ḓo fhambana. Mara vhone kha vha tende uri hezwi ndi khou nwa, ndi khou nwa mini? Malofha Murena Jesu. Vhone kha vha tende uri hezwi ndi khou ḽa tshinkwa hetshi, ndi khou ḽa muvhili wawe. Vha pfe vha tshi khou ḽa muvhili wawe. Vha pfe vha tshi khou ḽa muvhili. Change your attitudes, my brother. Change your attitudes, my sister. Change your attitude. Change that bad attitudes. Dziṅwe ro tou funziwa vheiwe, ra aluwa ri nadzo, ra shavha na tshilalelo, ra shavha na u vha tshipiḓa tsho u dzhena hafho, ra pfa ri vha ita zwivhi vha tswukutswuku ri songo fanelwaho nga u vha tshipiḓa tsha Holy Communion. Friend, I'm here to advise you. Change how you see things. Change that mentality. Change that mentality, that attitude you have towards the Holy Communion, towards the Holy Communion, in the name of Jesus Christ. Huna Yesu itani a livhuwe. Come with the thanksgiving. Come with a heart of giving thanks to him. Vha mu livhuwe Mudzimu zwe a vha itela vhone, vhone vha songo fanelwaho u vha tshipiḓa tsha tshilalelo, vhone vho no bvulelwa mavothi nga lufu lwa Murena, he a shuluwa malofha awe thandani ya tshifhambano, malofha a shuluwa thandani ya tshifhambano, vhone vha vho pfi o lugaho zwi tshi ḓo tendani ha mafhungo ḓi ita muvhi waya waya, vhone vhaṅwali wa Mudzimu zwo shandea. No! Know your position hafha Murenani. Know your position hafha Murenani. Ri vho pfi vho lugaho zwi tshi ḓo tendani, naho vhathu vha nga amba zwine vha funa, vha ri vhone a vho ngo luga, vhone a vho ngo fanelwa nga tshipiḓa tsha hafha, nga tshipiḓa tsha u lalela. Hayo ndi mazwifhi matswuku. Hezwi musi vhone vha tshi dzhia Yesu a vha tshipiḓa tsha vhutshilo hau, vha ri Jesu dzhena vhutshiloni hanga, Yesu dzhena vhutshiloni hanga, vhone kha vha vhe na muya wa ndivhuwo wa ri zwe a zwi ita a tshi itela nṋe we nda vha ndi songo fanelwa, ṋamusi ndi pfi o fanelwaho ngauri ndi ṅwana wawe, ṋamusi ndi pfi o fanelwaho nga tshilidzi tsha Mudzimu, ṋamusi ndi pfi o fanelwaho nga tshilidzi tsha Mudzimu. Nṋe muṋe a tho ngo ḓi ita, ndo tou itwa nga Jesu tshifhambanoni. Heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi ḽa Good Friday ḽo vha u ita nṋe, nṋe muitazwivhi. Zwino ndi tshi ya ṱafulani ya Murena ndi ya ndi na muya, ndi na ndi ya ndi ya ndi na ndi ya ndi na muya. Muya wa mini? Wa u livhuwa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri muthu kha vheledze ndivhuwo zwithuni zwoṱhe. Am I talking to somebody? Hallelujah. Ndi khou amba na muṅwe muthu na? Ndi khou amba na vhone na? U nga ri Mudzimu a nga vha thuse na vha khou mpfa vha hone. Ndi khou ni vhona no dzhena vhanzhi vhanzhi. I can see my friends all over. I can see my friends all over the country who's listening to me. Vha khou ita zwone baba. I can see my friends outside the country in the name of Jesus Christ. I can see you baba. I can see you dad. I can see you dad. Bishop Herbert Brad there in New Jersey. I can see you. I can see you that you are inside. You are part of those ones who are listening in the name of Jesus Christ. Ndi khou amba na muṅwe muthu una hafha fhethu hezwi musi vhone vha tshi ḓa u vha tshipiḓa tsha Holy Communion. Come with thanksgiving. Point number one, which I said, come with a desire to partake. Come with a desire to partake. Point number two, come with faith and believing. For you to be part of the Holy Communion, come with faith and believing. Believe the word of God as it is. Jesus said, do this always, remembering what I've done for you. You must do this always. Be part of those ones. Be part of those who are partaking in the Holy Communion in the name of Jesus Christ. Ni ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Hallelujah. Ni ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. When we come, hezwi ri tshi ḓa ri tshi sendela ṱafula ya Murena, vhone kha vha hangwe zwitshakatshaka zwoṱhe. Ro funzwa tshilalelo nga nḓila ine ra guma ri tshi tshuwa na u sendela ṱafula heyi. Ro funzwa tshilalelo in a difficult way. Ra pfa uri tshi fanela u anonsiwa miṅwedzi miraru uri heḽi ḓuvha ḽoṱhe ndi tshi dzhena nga muṋango wa kereke ndi songo tshimbila nga maga, ndi songo tou tshimbila nga maga, ndi tou tshimbilela tsini sa mukhethwa. Ro funzwa nḓila ya u pfa unga tshilalelo tshi fanela u anonsiwa ṅwedzi woṱhe, uri nga dzingana ngana hu fanela u vha na tshilalelo, uri vhone vha make sure uri he Swondaha kana ho Mugivhela kana heḽo ḓuvha ḽine na ḽa tshilalelo ngaḽo ni songo vhuya na ita maṱambani, ni songo vhuya na kwata nḓilani. Ro funzwa zwithu zwine ra sa vulelwi mutoli, ra sa vulelwi heyi koṱikoṱi ya zwine ra tea u zwi ita musi ri tshi sendela ṱafulani. May I advise you, my friend, change your attitudes towards the Holy Communion. The Holy Communion is here. The Holy Communion is here. It is there in your church. Your pastor is serving it. But listen to me. When you approach this table, come with thanksgiving. Kha ri ḓe ri na muya wa mini? Wa u livhuwa. U livhuwa Mudzimu zwo naka. U livhuwa Mudzimu zwo itani? Zwo naka. No imbela dzina ḽa Mudzimu zwo itani? Zwo naka. Vhakorinta ya u thoma chapter 11 verse 28 i ri. Muthu izwo nga a ḓisedze. Listen careful to this verse. Hello, listen carefully to this verse. Muthu izwo nga a ḓisedze a kone u ḓola tshinkwa a nwe tshinwelo. Come, examining your heart. Ndi khou humbela u thetshela zwavho. Ndi hone hune ha vha na thaidzo hanefho ine khamusi vha sa i vhala vha i pfesesa. You become a slave, you become a slave ya zwithu zwe Murena vha zwi vhea vha ri, "Do this in remembrance." Bugu ya Mudzimu iri mini? Izwo muthu kha iteni, kha ḓisedze, examine yourself. Hey? Bugu iri mini? Vhone kha vha ḓisedze, examine yourself. A i khou ri judge yourself. It is not the scripture. It is not saying judge yourself. It says examine yourself, where you have gone wrong, where you have gone wrong before partaking with others. Examine your heart. Hello, examine your heart. Muthu kha iteni, kha ḓisedze. Vha songo lindela u sedzwa nga mufumakadzi wavho, vha songo lindela u sedzwa nga munna wavho. Hoyo muthu a nga vha nyamisa nga maanḓa. Vha songo lindela u sedziwa nga khonani yavho. Hoyo muthu a nga vha vhudza uri vhone a vho ngo fanelwa. Bugu ya Mudzimu iri, when you reach this table, when you have a desire, when you have a desire to partake, when you have faith and believing, when you have remembered what the Lord have done for you, when you come with thanksgiving. Point number 5, examine yourself. I call it judge yourself. You are not a judge of yourself, but you can examine yourself. Iri vhone kha vha ḓisedze. Hezwi vho ḓisedza, a vha pfesese uri mini, vha kone u ḽa. Vha khou mpfana? A i khori vhone vha ḓisedze, hezwi vho ḓivhona uri vha muvhi, vha fulalele ṱafula ya Murena vha ye vha dzule. Kana vhone vha ḓisedze vha pfe vha si tshipiḓa tsha tshilalelo. Alo, tshilalelo tsho itelwa vhone, tshilalelo tsho itelwa vhone. Bugu ya Mudzimu iri vhone kha vha ḓisedze. He mafhungo a sa tshimbili hone zwavhuḓi, vhone vha humbele pfarelo before you partake. Vha ri, "Murena, nṋe muita zwivhi, Murena, nṋe hu na mafhungo a songo tshimbilaho zwavhuḓi, Murena, nṋe hu na mafhungo a songo dzulaho zwone, ndi humbela pfarelo nga tshifhinga tshenetshi ndi sathu ya ṱafulani. Murena, hu na fhungo heli ḽi songo dzulaho zwone." Examine yourself. Hezwi musi vhone vho no ḓi examina, vho no ḓi setsha, vho no ḓi ṱola, bugu eni vha yo dzula fhasi, vha ri vhone vha muhedeni, vha ri vhone vha muita zwivhi. Bugu ya iralo, khonani yanga, bugu ya iralo, shaka ḽanga. Vha ri vhone vha muita zwivhi, vha ri vhone a vho ngo fanelwa ngo vha tshipiḓa tsha u vha tsha u ḽa na u nwa muvhili wa Murena Jesu Kristo. A si ipfi ḽa Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhone hezwi vho no ḓisedza, vho no vhona zwori hafha hu na mafhungo a songo tshimbila zwone, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhone vho no humbela pfarelo, vho no lugisa mafhungo avho. Brighten your corner where you are. Brighten your corner where you are. You need not judge yourself. You are not a judge of yourself. In the name of Jesus. Jesus said, examine yourself. Examine yourself. When you have examined yourself, and be part of those ones who are partaking in the name of Jesus. Vho no dzudzanya mafhungo avho, vho no dzudzanya mafhungo avho, vho no dzudzanya mafhungo avho, kha vha takuwe vha dzhoine vhaṅwe, vha vhe tshipiḓa tsha muvhili wa Murena Jesu Kristo. Vha humbule uri a vha khou ḽa muvhili wa muthu, vha humbule uri vhone a vha khou ḽa muvhili wa shaka ḽa muthu, vha humbule uri vhone a vha khou ḽa muvhili wa gereke ngede. Vhone vha khou nwa malofha Murena Jesu we a fa thandani ya tshifhambano ha tshi itela vhone. Vhone vha khou ḽa muvhili wawe vha tshi tenda uri ndi ḽa muvhili wawe. Vha vha na hoku kuhumbulele, khonani yanga, a vha nga ḓo vha phuli ya ḓuvha ḽa tshilalelo kerekeni yavho. Vhone vha ḓo takuwa vha ḽa. Ndi mashudu mavhi, khonani dzanga, uri tshilalelo tsho ḓiswa tshi tshiguru kha riṋe. Tshilalelo tshi tshi ḓiswa kha riṋe tsho ḓiswa nga nḓila yo shandeaho, tsho ḓiswa nga nḓila yo vhavha, tsho ḓiswa nga nḓila i konḓaho. Tshilalelo tshi tshi ḓiswa kha riṋe tsho ḓiswa nga nḓila i vhavhaho. Ra vhona zwa ri wala hafha zwithu zwa zwi songo ita, ndi hone wo wa wa oma, ndi hone wo fa u songo ya thambo. Khonani dzanga, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ni vhone kha vha ḓisedze. Ndi khou amba na muṅwe muthuna, vha nga vha vhone miṅwaha yo fhelaho vha sathu kanda ḓuvha ḽa tshilalelo, ende tshilalelo tsha anantswa kerekeni yavho heyo Swondaha vha ḓo meka sure uri vha songo kanda vhone. Ndi khou amba na inwi, ndi khou amba na inwi no no ḓodza Swondaha dzo vhalaho inwi ni ngauri vho announcer uri ndi ḓuvha ḽa tshilalelo, na ḓiwana iṅwi ni muita zwivhi ane a no ngo qualifya u nga dzhena tshilaleloni. Inwi ni khou ḓi haṱula nga nḓila i vhavhaho, ende hezwi zwine na ḓi ita zwone arali na itwa nga vhaṅwe ni ḓo ri vha khou ni vhenga. Arali na itwa nga vhaṅwe, vhaṅwe vha ni vhudza uri inwi a no ngo fanelwa, imani kule, ni ḓo pfa unga vha khou kola, ni ḓo pfa uri a vha tsha vha vhatendi. Mutendi-tendi ndi inwi ane na khou ḓi haṱula. Yesu o ri mini? O ri muthu nga a ḓi sedze a kone u ḽa. Hallo, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri muthu nga iteni? Nga a ḓi sedze a kone u ḽa. Hallo, muthu nga a ḓi sedze a kone u ḽa. Attitudes versus Holy Communion. Attitudes versus Holy Communion. We need to change these attitudes. Ine vha tshi dzhena gereke vha ḓivhona vhone vha muita zwivhi muhuluhulu, vha ḓivhona vhone vha songo fanelwa ngo vha tshipiḓa tshe ṱafula. I'm here to tell you uri vhone vho fanelwa ngo vha tshipiḓa tsha ṱafula. Mafhungo ndi u ḓisedza he zwithu zwa sa dzuli hone zwavhuḓi, nda ḓiṱukufhadza na position yanga na maimo anga, nda ri Murena, nṋe hu na fhungo heḽi ḽi songo dzulaho zwavhuḓi. U bva hafho ndo no humbela pfarelo, ndo tenda uri Murena vha dzhene nga malofha awe a si na tshifhinga tshigede tsho ṱanzwa. Murena a dzhene nga ngomu a vha ṱanzwa tshoṱhe, a vha ṱanzwa tshoṱhe. U bva hafho bugu ya livho yo dzula fhasi i ri kha vhaye vha vhe tshipiḓa tsha u vha na vhaṅwe. Vhone vho funzwa mini nga tshilalelo? Vhone vho guma lini u vha tshipiḓa tsha tshilalelo? Vhone ndi khou amba vhone vho no khou nthetshelesa, vhone ndi khou amba vhone vho no khou nṱalela, vho guma lini? Vhone vha ḓipfi uri vha khou ḓivhea fhethu ho konḓa. Why mbilu yavho i tshi funa Mudzimu ngo rali, mara vha balelwa u ita hezwi zwiṅwe zwine zwa vha tshipiḓa na heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi ḽa Good Friday? Yesu uri ndi na lutamo. Have that desire, my brother. Hello, have that desire. Have that desire to partake with others. Have that desire. Come in faith. Come believing uri zwine nda khou zwi ita Mudzimu vha ima na nṋe. Come in remembrance. U ralo Yesu uri ni ralo hu vho nyelela, hu ralo hu vho nyelela. Verse 33, Vhakorinto thoma chapter 11 verse 33, ḽiga ḽa vhu-7 or ḽiga ḽa vhu-6, a ri vhale Vhakorinto thoma chapter 10 verse 28, chapter 10 28, i vhale ngo rali: Huno arali muthu a tshi ni vhudza a ri ndi dziṋama dza zwidzimu, ni songo ḽa ni tshi itela onoyo o ni vhudzaho, ni tshi itiswa nga luvalo. Khonani dzanga, tshilalelo tshikhagala. A si zwithu zwi na vhuṅwe vhutande nga ngomu. Tshilalelo a ri tshi ḽeli vhathu. Tshilalelo a thi tshi ḽeli mufunzi wanga. A thi vhonelelwi nga zwithu. A thi vhonelelwi nga vhathu ngauri ndi vho ḓivha tshipiḓa tshanga. Ndi vho ḓivha zwine tshilalelo tsha shuma zwone kha nṋe. Arali ha vha na vhathu vho no ntshutshedza vha amba vhuvhi nga tshilalelo, ndi songo vha pfa, ndi songo vha fha nḓevhe. Nga murahu ho pfa mafhungo a ndeme ane nda khou thusana na vhone hafho muḓini wavho, vhone kha vha gude haya mafhungo in details uri tshilalelo a si tsha u shushedzana. Hune vha eḓela vha songo lala vhone. Tshilalelo a si tsha u shushedzwa nga muthu. Tshilalelo tsho dizainiwa nga Mudzimu. A ri Jesu ni ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Vhakorinto thoma chapter 11 verse 33. Kha ndi vhale na yone. I'm about to close this. I'm about to close this sermon. Vhakorinto thoma chapter 11 verse 33. Iri ndi zwone vharathu vhanga Arali ni tshi kuvhanganela u ḽa, ni lindelane. Ndi khou dovholola. Ndi zwone vharathu vhanga, arali ni tshi kuvhanganela u ḽa, ni lindelane. Oh, let me read also verse 34. Why ni tshi tea u lindelana? Arali muthu e na nḓala, a vhe hayani muḓini wavho. Tshilalelo a si hune ra khou isa thumbu uri i fure. Tshilalelo a si hune ra khou isa thumbu uri iḽe i fure. Aa, tshilalelo, hallo, tshilalelo, tshilalelo, dzina ḽa Murena kha ḽi rendiwe. Tshilalelo, tshilalelo musi ri tshi ya khatsho ri vha ri khou isa ri khou phetha ndaela ye Murena vha ri ni ite misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Hallo, hu vhe u nyelelwa, ni ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Zwino vha ḓo pfa verse, come waiting for each other. Hallo, hezwi ri tshi ya tshilaleloni, bugu ya Mudzimu ri iteni ri lindelane. A si hone fhethu ho phaga hafha, a si hone fhethu ha mihovhi hafha, endo a si hone fhethu ha mihovhi hafha, ni lindelane. Khonani dzanga, musi shango ḽi tshe ḽo lala, ro vha ri tshi ḓo nwa roṱhe. Jesu uri a dzhia khaphu eṱani a livhuwa, a ri nwa. Zwino vhaṅwe vha na mbudziso uri ri sa tsha nwa nga khaphu nthihi mulandu. Khonani dzanga, u nwa nga khaphu nthihi kha shango ḽa ṋamusi ḽa malwadze zwi khombo. Ndi ngazwo vha ḓo wana ho no dizainiwa ngilasi nthihi i ḓo vha yo hwala hetshi tshithihi tshine tsha ḓo luvhiwiwa, ra kona u shela kha hezwi zwikapu zwiṱuku, zwikapu zwiṱuku tshine muthu muthihi a nwa ngatsho. Hallo, vha humbule vhaṅwe marinini avho, shango ḽa ṋamusi ḽo no vhifha, ḽo no vha na malwadze. Marinini a vhaṅwe a bva malofha. Hallo, vha khou mpfa na? Marinini a vhaṅwe a na thaidzo. Khonani dzanga, arali na riṋe afha kerekeni ra sa maintaina mutakalo, ra ita zwithu sa vhathu vha sa ḓivhi zwine vha khou ita zwone, vha ḓo wana malwadze a tshi vha tshipiḓa na kha riṋe, vha wana ri khou rabela thabelo i sa fhindulwi, ngauri ndi na riṋe ri tshipiḓa tsha u phaḓaladza malwadze eneo. Khonani dzanga, haya malwadze a bva kule, haya malwadze a bva kule. Shango ḽa ṋamusi ḽo ima nga milenzhe. Zwo luga khonani dzanga, zwenezwi zwikapu zwo sheliwa, zwo ḓala hafhaḽa. Bugu ya Mudzimu ri mini? Ri lindelani. Hallo, nga iṅwe nḓila i khou lingedza u bvisa tseḓa. Kha ri lindelane. Ndo dzhena muṅwe muḓini hafha sitting room, nda wana hu na tshithu tsho nembeledzwaho hafhaḽa luvhondoni tshi tshi vhaledza uri the family that prays together. The family that stays together prays together. Hallo? Nga iṅwe nḓila, muṱa une wa dzula woṱhe u rabela woṱhe. Khonani dzanga, na vhone sa tshivhidzo tsha Murena zwi proper uri ri lindelane. Ri nga lindelana nga Mugivhela arali yevo kereke i tshi dzhena nga Mugivhela, vha vha na vhuṱanzi ha uri vhathu vhoṱhe vha hone, ndi u lindelana. Ri nga lindelana nga Swondaha, na zwenezwo a huna tsho tshinyalaho ngauri ra vha na vhuṱanzi uri 95% wa vhathu vha ḓo vha vha hone. Bugu iri ri lindelane. Ri nga lindelana nga Good Friday ri na vhuṱanzi uri na magaraba a ḓo vha a vhuya, na zwenezwo a si thaidzo, zwo luga. Vhone a si thaidzo. Bugu iri ri lindelane. Verse 34 ya ri havha vha na tseḓa vho no nyaga u ḽa thumbu dza fura hafha kerekeni. Ndi a i vhala verse 34 i ri arali muthu a na nḓala a ḓe hayani. Henda arali vhone vha khou isa nḓala kerekeni vha ḓe vhona. Tshilalelo ri khou ita nyito ya u elelwa zwe Murena vha ita. Zwenezwi vhone vho fhiwa kugilasi nyana hoku kune na ḓora a ḽi bvi. Zwenezwi vhone vho fhiwa tshipiḓa tsha muvhili tsha vhurotho tshine na thumbu i nga si fure, a vhe a livhuwe Mudzimu. Bugu ri lindelane, ri lindelane, ri ne khathihi, ri fhethu huthihi. Mulalo wa Mudzimu kha uvhe kha vhathu vhoṱhe. Ri ḽe fhethu huthihi, ri lindelane. Dzina ḽa Murena kha ḽi rendiwe. Ndi khou nyaga u fhedza mafhungo aya nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Ri lindelane. Vhone vho isaho nḓala kerekeni, bugu ili vha ṋea verse 34 chapter 11 ya Vhakorinta vho thoma ili vha ḽe hayani. Vha re na nḓala vha ḓe vho ḽa hayani, ngauri tshilalelo a tsho ngo ḓo lafha nḓala, tshilalelo tsho ḓo phetha zwe Murena vha ri ri ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Are you with me? Am I talking to somebody? Vha zwi ralo misi yoṱhe hu vhe u nyelelwa. Hallelujah, hallelujah. Ndo vha ndi kha iṅwe kereke in the States there, nda vhona vhathu vha hone vha tshi pfala tshilalelo nga iṅwe nḓila ye nṋe nda sa funzwi yone, mara nda vhuya ndi tshi tama nda ri haḽa maitele nahone ndi avhuḓi. Ndi afhio maitele a hone? Zwenezwi mufunzi ṱafula ivha yo prepheriwa, yo vhewa hangei. Zwenezwi ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou reriwa. Hezwi vhone vha tshi pfa ipfi ḽa Mudzimu ḽo vha ṱhavha, vha takuwa vhone vha doba khaphu yavho, vha doba tshinkwa, vha ḽa, vha gwadama, vha rabela. Khonani dzanga, na zwenezwo a zwo ngo khakhea. Vhone kha vha litshe u ḓiita muhaṱuli vha vhaṅwe. Hanga hafho kerekeni ya havho 95% kana 99% vhone vha khou ita zwone. Vha khou pfa vhone na vha khou pfa vhone na arali vha nga dzhia maganda a phula a ḓo vha thusa zwino, a vha thusa na matshelo, a vha nga ḓo vha phuli ya tshilalelo. Ḽikha ḽa fhedzisela, John 6, John 6 verse 54, John 6 verse 54. Verse 53 ya thonganelo, Yesu amba navho a ri, ngoho ngoho, ha ngo amba ngoho nthihi, oyo amba luvhili, ngoho ngoho ndi ya ni vhudza, arali na sa ḽa muvhili wa Murwa muthu na nwa malofha awe, ni nga si vhe na vhutshilo kha inwi. Is that clear? Is that clear? Khonani dzanga, hezwi musi riṋe ri tshi ḓa hafha phanḓa ha Mudzimu, ra vha phanḓa ha ṱafula heyi, hezwi ri tshi ḽa, hezwi ri tshi nwa, ri vha na vhutshilo. You receive life. Hello? You receive life. Verse 54, a ḽaho muvhili wanga a nwa malofha anga u na vhutshilo vhu sa fheli, huno nṋe ndi ḓo mu vusa nga ḓuvha ḽa vhufhelo. Dzina ḽa Murena kha ḽi rengwe. A ḽaho muvhili wanga a nwaho malofha anga, nṋe hezwi musi o no fa. Nṋe ndi ḓo mu vusa. Zwi a nkhumbudza ngei Egipita, zwi nkhumbudza Egipita mafhungo haya. Musi muruṅwa wa Mudzimu a tshi tsa, a tshi fha ndaela kha mulanda wa Mudzimu, a ri vha vhudze avha vhathu uri kha muhangangwa wa nnḓu yavho vha ḓodze malofha, vha ḓodze malofha a ngwana. Muruṅwa wa u vhulaha u ḓo ri a tshi pfuka a tshi vhona hu na malofha, ha nga ḓo ḓisa bulayo hafha. Mara muḓi une wa ḓo vha u si na malofha hafha kha muhangangwa, matanzhe a ḓo fa. Vha khou mpfa na? Tsho no khou ita uri muruṅwa wa u vhulaha a pfuke hafha ndi ngauri hu na malofha kha muhangangwa. Khonani dzanga, tshine tsha ḓo ita uri vhone vha vuwe ndi musi Yesu a tshi vhona uri vhone vha hafha tshaloni hetshi, vhone vha hafha uri vha vhe tshipiḓa tsha u vuwa tsha mvuwo ya u thoma. Ri na mvuwo mbili, hu na mvuwo ya vhakhethwa na mvuwo ya vhathu zwavho, uri vhone vha ḓiwane vha kha imvuwo. Jesu uri hoyo ane a ḽa, hoyo ane a nwa u ḓo vha tshipiḓa tsha vhane vha ḓo vuwa. Nga iṅwe nḓila, tshine tsha ḓo ita uri Yesu a vhone phambano ya mavhiḓa o ḓala ndi uri uyo wa ḓelwa afha o vha a tshipiḓa tsha Holy Communion kana o vha a musasaladzi, e muḓixedzi, e muḓiṱanganyi ṱhoho. Hoyu muthu o vha a tshipiḓa na ane a ḽa, ane a nwa u na vhutshilo vhu sa fheli. Huno nṋe nga ḓuvha ḽa vhufhelo ndi ḓo mu vusa. Nga ḓuvha ḽa vhufhelo ndi ḓo mu vusa. Nga ḓuvha ḽa vhufhelo ndi ḓo mu vusa. A vha nṋe nga ḓuvha ḽa vhufhelo ndi ḓo mu vusa. Dzina ḽa Murena kha ḽi rendiwe. A vha nṋe nga ḓuvha ḽa vhufhelo ndi ḓo mu vusa. Haleluya! A vha nṋe nga ḓuvha ḽa mini? Ḽa vhufhelo ndi ḓo mu vusa. Vese yo fhedzisela ndi bve muyani. 1 Peter 2 24. 1 Peter 2 24 iri ndi ene we zwivhi zwashu ene muṋe a zwi takulela kha thanda nga muvhili wawe. Vha khou mpfa? Ndi ene we zwivhi zwashu ene muṋe a zwi takulela kha thanda nga muvhili wawe, uri zwivhi ro zwi ṱutshela kule, ri tshile ri u lugani ha hoyo we a fhodzwa nga ntho yawe. Haleluya! Khonani dzanga, hezwi ri tshi ḽa ri tshi nwa, hezwi ri tshi ḽa ri tshi nwa, hezwi ri tshi ḽa ri tshi nwa, vha vha tshipiḓa tsha u lalela na vhaṅwe, vha vha tshipiḓa tsha Holy Communion. You have the future. Vha no matshelo, vha no matshelo ha u dzhena vhutshiloni. You have the future. Bugu iri hezwi vhona vha tshi ḽa, hezwi vha tshi nwa, vhone vha ḓo ṱanganedzana mini na phodzo. Khonani dzanga, hu na huṅwe hune zwanḓa zwi tsha ṱoḓea. Hezwi vhone vha khou ḽa vha tshi khou nwa malofha Murena Jesu, automatically vhone vha vha khou ṱanganedza phodzo yavho. Ḽeneḽia dwadze ḽigede ḽo vha faraho miṅwaha mingafhani. Khonani dzanga, zwanḓa zwo balelwa, nyimele dzo balelwa, vha nga vha vha sathu zwi pfesesa. Ndo vha ḓela na muṅwe wa mishonga wa ndeme. Mushonga wa ndeme ndi mini? Ndi tshilalelo, Holy Communion. Hanefhaḽa ngilasini yavho hune vho fara vhanwa, vho shandukisa kuhumbulele, vho dzhena kha kuhumbulele kwa ṋamusi, vha ḓivha zwine tshilalelo tsha ita zwone kha vhone. Vhone vha ṱanganedza vhutshilo, vhone vha ṱanganedza phodzo. Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, Mudzimu wa fulufhedzeaho, Mudzimu wa vha konisaho, Mudzimu wa zwivhuya, Mudzimu wa vha dededzaho, o vha linda maḓuvha oṱhe u vhuya u swikela ṋamusi. Mudzimu kha vha lamulele u bva Swondaha ine ha ḓo vha hu khou ḽiwa tshilalelo, Mugivhela hune ha nga vha hu khou laleliwa, ḓusa ḓuvha ḽine ha nga vha hu khou laleliwa. Vhone kha vha ḓiwane vho shandukisa kuhumbulele kwavho, vho shandukisa kuhumbulele kwavho, vha vhone Mudzimu nga nḓila ntswa, vha vhone Mudzimu o hwalaho zwivhi zwavho a zwi hwesa. kha muvhili wawe, a tenda u nembelela thandani ya tshifhambano a henefhaḽa. Mudzimu o ita zwoṱhe zwine a nga kona u hwala milandu yanga nṋe. Haneaḽa malofha e a shuluwa 2000 years ago a kha ḓivha na maanḓa na ṋamusi. Haneaḽa malofha e a shuluwa thandani ya tshifhambano a kha ḓivha na maanḓa na ṋamusi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽine ndi amba tshifhambano kha havho vha u ḓo laṱwa ndi vhutsilu, mara khavho riṋe ndi maanḓa a Mudzimu. Tshifhambano, tshifhambano kha riṋe, kha riṋe vho tendaho ri vhona maanḓa a Mudzimu. Kha mara kha vha ḓo laṱwa vha vhona vhutsilu, vha vhona vhuḓabaḓaba ha vhathu vha songo itaho. Mudzimu wanga kha vha lamulele hune vha vha hone. Ndi tenda uri ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi, Good Friday heyi ya ṋamusi, hu na mafhungo a ndeme a vha a guda. Ḽiṅwe ḽa fhungo ḽe vha ḽi guda is attitudes versus Holy Communion. Ngari Mudzimu wanga nga vha itele tshauri na tshauri, a vha fhaṱutshedze ro vha fhaṱutshedza, a vha fhaṱutshedze ro vha fhaṱutshedza. Thaidzo yane yo tinga muṱa wavho, nyimele yane yo tinga muvhili wavho, vha nga vha tshi khou lwala, vha kha nyimele ngede. I'm talking to you in the name of Jesus. Huli malofha ane aḽa a Murena Jesu Kristo, malofha ane aḽa a Murena Jesu Kristo heshuluwa thandani ya tshifhambano a kha ḓivha na maanḓa na ṋamusi. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, allow me to pray for you. And Father, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo, ndi ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho vhane vhanga ndi tshiri ndi a livhuwa. Ndi ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho vhane vhanga ri tshi livhuwa Mudzimu vhashu, Mudzimu vha fulufhedzeaho. Ndo amba fhungo ḽavho nga u fulufhedzea nga hafha vha ṱuṱuwedzana na muya wanga uri ndi ḽi ambe ngaho. Mudzimu wanga, ndi khou rabela nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo uri vha hone vhathu vho pfaho ḽi fhungo nga heyi nḓila ntswa ya ṋamusi. Mudzimu vhanga vha vha thuse vha ime kha ḽeneḽi fhungo, ḽi vha lamulele nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. I pray, Father, in the name of Jesus Christ. I pray, Lord. Vhafunzi vhanga vha Mamulaudzi vho Semu hafho duthuni ku vha vhona vha khou lavhelesa, ndi kale vho dzhena hafha. Mudzimu wanga a ṱangane na ṱhoḓea dzavho nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Pfarelo Magoro, ri khou vhona ṅwananga. Mudzimu a u lamulele, a u itele tshauri na tshauri. Ndi tenda uri heḽi ḓuvha ḽo vha ḓuvha ḽavhuḓi kha iwe. Selma Tshilidzi Mary, ndi khou vhona ṅwananga. Mudzimu a u lamulele, u wa ndeme, ndi u vhona u tshi thesesa misi yoṱhe. Murena u lamulele. Phaṱhutshedzo ha Tshipanga Mbedzi, ndi khou vhona ṅwananga. Mudzimu a u lamulele. Heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi ḽi vhe ḓuvha ḽa ngudo, ḓuvha ḽa u vhona Mudzimu e wavhuḓi kha vhutshilo, a u itele tshauri na tshauri. Thambeleni Stephen, Mudzimu kha vha lamulele, kha vha itele tshauri na tshauri, a ṱangane na ṱhoḓea dzavho. Murena a konaho u ita zwihulwane, ndi vha itela thabelo dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Ndi khou rabela Kutama Joyce hanefho hune vha khou mpfa vha hone, vha khou ndavhelesa vha hone. Murena a vha lamulele, a vha itele tshauri na tshauri nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Patience Mukoma, ndi khou vhona ṅwananga. Murena u lamulele nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. My dad, Bishop Herbert Bright, right there in the US, in New Jersey, I know you are my dad. I love you so much. I know you love me too. You love my family. My regards to Lady Zifa in the name of Jesus Christ and the whole family in the name of Jesus Christ. Thank you, Daddy. Yes, I was mixing with English and Venda. I know you know some of the Venda words in Venda here. We are missing you. And Dr. T.S. is missing you too in the name of Jesus. Thank you, baby. Daddy, we bless you. We bless you in the name of Jesus Christ. Tshililo Mdau, hanefho hune vha khou ndevhesa vha hone, Mudzimu a vha lamulele. Mudzimu a vha itele tshauri na tshauri, a ṱangana ṱhoḓea dzau. Phumudzo na Tshivhumbe, I can see you. I can see you in the name of Jesus. Ah, Mulamu, Vhavenḓa vho Mary, I can see you are watching me. Mudzimu kha vha itele tshauri na tshauri, a ṱangana ṱhoḓea dzavho. Murena u kunaka, Mudzimu ma u fulufhedzea, vha lamulele na muṱa wavho woṱhe nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Jengene Magubuni, I can see you, my son, in the name of Jesus every day. I can see you are watching me in the name of Jesus. Mudzimu kha u lamulele, Mudzimu a itele tshauri na tshauri nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Mulama a u lamulela, a u lamulela. Ndi vhudza, ndi vhudza nnyi maṱodzi, muḓulu wanga afho nṱha fhindula ngovhela. I can see you are watching. Murena u itela tshauri na tshauri. Murena u lamulele nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Fulufhelo na tshikulu, I can see you are watching me. Keep on doing so, baby. Ah, dzina ḽa Murena kha ḽi rendiwe ṅwananga, ndi livhuwa nga iwe. Mudzimu wa vhuḓi wa u luga, u fulufhedzea, a u linde. Faith, Tshiko, Tshikororo. Khou vhona khasi wo thetshelesa misi yoṱhe. Mudzimu wa u fara, Mudzimu wa u linde, u ṱhogomele, a fhaṱutshedze mishumo yoṱhe ya zwanḓa zwau, u tshi bva na musi u tshi dzhena, zwoṱhe zwi u nakele zwa vhuno vhutshilo. Dzikhonani dzanga ndi khou ni vhona all over the country. I can see you, my friends. I can see my friends from Malawi. Albert Mpende, I can see you. I can see you, Jack Mwanza in Zambia. I can see you. I can see you, my friends. I can see you, some of my friends in Zimbabwe. I can see you. You're watching me in the name of Jesus. Yes, part of my teachings, it was in Venda, but I know you can join this. The Holy Spirit might have taught you, might have shown you, might interpret this to you so that you can hear full message. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, my apostle. Muapostola Ratsiraya. Hallelujah. Khonani yanga ya muapostola. Ah, wow. I'm not sure whether vha khou dzhena zwino, nṋe u hone ndi khou vala, ndo no ita thabelo na. But friend, thank you for watching me. I know you are there, you are ever watching this program. In the name of Jesus Christ. Murena vha fhaṱutshedze na mma vho Radzilani hanefho hayani. Khonani yanga, khonani yanga usimango, khou livhuwa u thetshelesiwa misi yoṱhe vha sa teledzi. A ri livhuwa Mudzimu nga vhone. Mama Posia, hey, Lady Posia, ri khou livhuwa Mudzimu nga vhone. I love you in the name of Jesus Christ. Mudzimu a vha fhaṱutshedze, Mudzimu a vha mukala vhombedzi. Hey, vho dokotela, hey, vho boy, I can see you. I can see you. May the Lord bless you. Hey, my friend from Bushbuckridge. Bafunzi Bonyalungu, I can see you watching me. Hey, Lady Ozzy, I can see you are part of those who are watching in the name of Jesus. Thank you, Daddy. Thank you, Jesus, once more. Thank you, Jesus. Hallelujah. Dzikhonani dzanga, heyi page yo ḓala, lwo ḓala, ndi nga vhuya nda fhedza data dza vhewe dzoṱhe. Ndi khou ri noṱhe vhane na khou mbona, vhane na khou thetshelesa page ya kha Revival Apostolic Christian Center hanefhano Ngulumbi nga Tshabukoma. Ah, ni khou nakisa, ni khou ita zwone. Ro guda mafhungo mahulu. Ah, attitudes versus Holy Communion. Hey, thank you, my friend. Thank you, Dr Pume. I can see you're watching. Thank you. Ah, thank you, friend, in the name of Jesus Christ. Hoṱhe hoṱhe hune vha khou mpfa vha hone, ri livhuwa Mudzimu nga vhone, ri livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu nga vhone. Dzina ḽa Murena kha ḽi rendiwe nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu.